Dwi'n cofio pan oedden ni'n gweithio fan gilydd yn y dyddiau cynnar mewn yn ôl yn yr 80au. Beth yw hwn? Stori rhyfedd rôl? Stori rhyfedd. Ah, okay. Stori rhyfedd yw hwn yn yr 80au. Ac ar y pryd, oedd ti yn gwneud y syrfys, ac oedd chi'n gwneud prisiadau i Morgeisi. Ac be o'n i'n neud oedd fi oedd yr assistant ar y pryd. Ac o'r sgwennu yn y car tra oedd hwn yn drif ar ôl Sir Fôn a cymryd Corneli rhi ffast ac o'n i'n dal wedi sgwennu. Ac oedd o'n meddwl bod o'n anhygol, oedd yna fel yn deitha fi, cos o'n sbarol o sgwennu. Ond dwi'n cofio fo, neu fi mynd i fyny lloftydd, lle os gael fod yn pold, oedd o'n meddwl bod yr ystol iddo fo chydig bach yn Simpson, ac oedd o'n un gorau mynd i fyny. O, fewn i'r to, ti'n fel? Fewn i'r to, a weithiau fo'n i'n mynd really keen mynd ynde, a clywed rhyw chwerthu mawr bod fi'n ben fy hun i fyny i'r lloft. A dwi'n cofio ar un dyn mawr, a dwi erioed wedi gwneud hyn, ond o'na rhyw fyranda bach ar y tŷ yma. Ac oedd o'n mynnu bod rhai fi fynd i fewn i'r lle to, y fyranda. Ac oedd o'n really cul a bach. Ac oedd o'n methu mynd. Fe mi'n rhaid dew, dwi'n ar y pryd. A nath o'n neud fi fynd, ac o'n i'n dweud, o, fedrai weld beth dwi eisiau ar hwnna. Nad os yn pellach, dos i'r pen draw. A mi eisiau'r pen draw fyranda, ac eisiau chydig bach o claustrophobia. A nes i gweiddi, please, gael ddod o ma rwan, please. A dwi'n cofio fo, ond yn chwerthu. A dwi'n cofio ddod o'r ystod i lawr hefyd. Chwerthu. Ac o'n i'n chwsau, ges i chydig bach o... Mr. Sariwn yn dweud, byw mental breakdown, dwi'n meddwl, pen draw fyranda ma.